pandulang jamba di Malako, diulang saulang lai panyambuang Sutan Palembang nangko. Antah ka lantai, antah indak, nan pokok bamban rabah mudo. Antah sampai dunsanak, antah indak, nan pokok kito bausaho. Kito bilang malah Sutan Palembang di ateh gelang luruih lia, baitu bana kok dibilang dek urang takadiang alah. Agak dek inyo Sutan Palembang, iyo di ateh gelang luruih lia, kito bilang rayo Pinang Basi batigo, rayo Badarudin, baitu bana kok dietong. Partamo Rajo Kilang Basi, kaduo Rajo Sipitoka, katigo Rajo Siang Garai, baitu bana kok dietong dek untuang takadiang alah. Dek inyo malah Rajo Kilang Basi, kironyo sawakatu itu kalau dicaliak dipandang rupo, indak mungkin sarupo iko urang datang lo nan ka bagak. Nyo parentahan malah panglimo, agiah tahu ka saradadu banyak, ditembak pelang nan datang tu, dibunuah sutan nan ado tu. Baitu parentah nan ado, tagak saradadu saluruahnyo, angkek sanjato malah ka disabuik, kalau dicaliak ateh kapa sarupo samuik di jambu. Pakai sinapang kasaluruahnyo, baitu bana kok dietong, babunyi latusan partamo, manembak pengelang bumi di ateh ni. Manembak pelang malah lumuik lia, nan inyo kalau dietong bamacam-macam paluru tibo, tabik kabuik di pelang nangko, co itu piluru datang. Maitam pelang malah dari pandangi, nak nampak malah dipandang nyato, kironyo ilang di kabuik aia, co itu piluru datang. Maujan labek malah di ateh pelang, nan inyo Sutan Palembang kan iyo, kalau dibilang kok iko bantuaknyo urang ko parang, bia tagak malah di gando ari. Katonyo tagak di gando ari, nyo duduak malah sakutiko, nyo baka kumayan putiah, karatan kumayan baru, asok mandulang ka udaro, mamintaknyo ka nan satu. Nyo bayangkan malah mamak inyo, nyo bayangkan niniak Rajo Mambang, tabayang malah ayah di kampuang, baitu bana kok dibilang, kok barasa rajo ayah ambo, turun tamurun rajo juo. Barasa putiah mande ambo, urang batunjuak putiah juo, baitu bana kok dibilang, tak lamo ka dietongkan, nyatoan sabana nyato, dirian bana tadiri, tabuak maripat jo hakikat. Lah abih pandang syariat, lah nyato di badan dirinyo, baso inyo dikarumuni malah di iyo di niniaknyo, sarato ma jo ayahnyo, putiah pun nampak juo. Tembak manjadi sakutiko, dek untuang takadi alah, kalau manuruik kaba jo barito, tibo di dindiang manjadi rapek, tibo di tiang manjadi pasak. Nan inyo Sutan Palembang, malanglah Sutan kok dietong, dek untuang takadi alah, mandanga kaba jo barito. Lai kanai Sutan Palembang, tibo di Sutan manjadi panganau tenei. Kabuik ilang tembak manembak, lai lah sudah, baitu malah kok dietong, sato laman didangaan, kironyo wakatu itu. Nan inyo Sutan Palembang, nyo baritahu dakek Putiah Intan Korong, sarato nangkodo rajo danga di Aciak, sabananyo kok co iko parang Bandarurun. mati munuahnyo, bia ambo ranangi lauik lapeh, baitu bana kato Sutan, kanyo kaja kapa nan gadang tu. Dek untuang takadialah kini, baitu lah di Aciak, bia ambo kaja malah kapa nan gadang tu, baitu bana kato inyo, pasan malah tolong dangan, kok ndak tibo di Pelang ko 3 ari 3 malam. Baliak ka kampuang malah kato inyo, kaban di korong kampuang, kaban ka mande bapak, baso dek mangati dalam pangarang. Kato sampai sawakatu itu, dek Umanak tingga di nangkodo rajo, baduo jo Intan Korong, sato sampai kato di sinan. Malompek lai inyo ka lauik lapeh, baranang manuju ka Pagadang, antah ka baa lah di gadang. Oh, badan lah diri dek penei. Baranang malah di lauik lapeh, dan kadang baranang maninungkuik, kadang-kadang nyo manilantang. Kito bilang Rajo Kilangan Basi, ndak lapeh malah taropong. Taropong talabo intannyo, taropong ka tangah langau. Ode untuang malah takadialah, nan inyo Sutan Palembang nyo kaja kapa nan gadang di ei. Ndak lamo malah wakatu itu, dek untuang takadialah, kiro Sutan Palembang takajuik malah rajo mancaliaknyo. Lah lamo awak di lauik ko, babeda urang dipandangi, ko gak lain bantuak baranang, seto gunggang dari aia, baitu bana kok dibilang. Nyo imbau panglimo malah sakutiko, danga panglimo sabananyo, ambiak paluru sakutiko, iyo paluru nomor 1, ditembak malah Sutan nangko. Dek untuang takadialah dek inyo Sutan Palembang, antah malang ko antah mujua, kironyo sawakatu itu, nan inyo Rajo Kilang Basi, bidiak kan sadang tapek bana. Malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih, kironyo malang tibo di Sutan, kanai lah Sutan, kanai tembak doh ei. Kato kanai Sutan ditembak, iyo babayo paluru malah nan tibo, itu paluru baliang-baliang, kok ndak kanai dikapai, ka pulangnyo jujuik juo. Baitu bana nan ka dietong, tainde takasiak bulan, agak dek inyo Sutan Palembang, tapi nan inyo sabananyo, bia tainde takasiak bulan, indak raso doh di dalam lauik, raso di rahim bundo kanduang, baitu bana ei. Oh, di pangajian dek tenei. Palembang, mak iyo di Gungguang Paluru, baliang-baliang tainde takasiak bulan. Dek untuang takadialah, tapi nan inyo kok dietong, kok ndak ayah bapantang mangati. Ndak lamo sawakatu itu, abih ari batambah juo dek inyo Sutan Palembang, lah duo ari duo malam. Iyo tabanam di lauik lapeh, kok ndak ayah bapantang mati. Oh, cukuik ari nan katigo marapuang di lauik lapeh di. Marapuang lai inyo malah di lauik lapeh, baitu bana kok dietong, baranang inyo babaliak, nyo kaja juo ka pagadang. Kiro dek lamo di baranang, dek untuang takadialah, tibo dakek tali sawo kapa, nyo pacik tali sawo kapa, nyo panjek kapa nan gadang. Sato tibo malah di ateh kapa, iyo kan inyo Sutan Palembang, kari tasisik di rusuaknyo, kironyo padang di tangannyo, dek inyo batambah paneh ati, ndak tabado tabik paneh atinyo. Tabik jari siek ramah-ramah, tasingguang karuntuang miang, talendo ati nan balado, sonsong bulunyo bagai saga, merah matonyo bagai sago. Bialah ketek badan inyo, kalau berang lah Sutan Palembang, lain dipandang urang banyak, baitu bana sakutikonyo kaja di saradadu banyak. Sato dikaja di saradadu banyak, dek untuang takadialah, nan inyo indak ka lari, limo datang limo naraba, ampek datang ampek naraba, 10 datang 10 raba. Ramba kirinyo ramba kanan, baitu Sutan Palembang, dek untuang takadialah, kironyo kalau dietong manuruik kaba jo barito, lah mati nan sakapa tu. Mati saradadu nan sakapa tu, malompek kapa ciek lai, nyo kaja juo malah di saradadu banyak, kironyo kapa nan ciek tu banyak lo daripado itu. Ndak nyo pikia di Sutan Palembang, tapi nan inyo kok dietong nan padang bamain juo, kok cincin malah di jarinyo, pasan niniak nan ka tabayang. Kalau co iko agak kaonyo, dek untuang takadialah, kok nyampang indak jadi mati tenei. Ramba kiri, ramba kanan, limo datang malah anam naraba, tujuah datang 10 tagolek, labiah mati nan kapa ciek lai, lah duo kapa urang nan mati. Dek inyo malah Sutan Palembang, mahega di ateh kapa nangko, baloncatan di ateh bangkai, baranang di ateh darah, bara kalau dibilangnyo bandan darah ateh kapa. Kironyo malah Rajo Kilang Basi, batigo rajo di sinan, partamo Rajo Kilang Basi, kaduo Rajo Sipitoka, katigo Rajo Sianggarai, panglimo ado kaampeknyo. Kironyo panglimo ado kaampeknyo, dek untuang takadialah, nan inyo kalau dibilang ndak lamo sawakatu itu. Mandanga kaba jo barito, namo mambunuah kasadonyo tu enei. Baitu inyo malah kok dibilang, dek untuang takadialah, kironyo malah Sutan Palembang. Nampak mega sakutiko, bakato panglimo kaampeknyo, danga di rajo, kato inyo, iko iyo malah paja tu datang, paja ketek datang kamari ka mambunuah awak di siko. Kaja di Rajo Kilang Wasi, kaja di panglimonyo, kalau dietong iyo kaja Sutan nan datang tu, bunuah inyo baampek, baitu bana kalau dibilang. Kaampeknyo panglimo pai mangajak, ndak lamo sawakatu itu, dek untuang lah takadialah, sado nan datang mati juo, baitu bana malah di Sutan. Indak lamo wakatu itu, bajadi cakak ateh kapa, iyo ndak diaso bantuak itu, cok itu Sutan. Oh, di Banda Larun Tenei. Kironyo malah Sutan Palembang, panglimo datang malah kaampeknyo, ndak malawan doh di badannyo. Sia nan datang itu nyo bunuah, baitu di Sutan Palembang. Kironyo malah rajo lo kok dietong, kok datang Rajo Sipitoka, rajo tu nyo bunuah juo, kok tibo lo Rajo Sianggarai. Nan inyo ka nyo bunuah abih, baitu bana kok dibilang di ei. Rajo Kilang Basi malah kito etong, iyo tangka paja ketek nangko, mantiak di ma badan inyo. Nyo kaja pulo badan malah Kilang Basi, baitu bana kok dietong, lain bantuaknyo paja nangko, ndak namo bantuaknyo diambek-ambek, bantuak dilawan saluruahnyo. Bakato malah Rajo Kilang Basi, "O Sutan, danga kamu lah, manga iko dipabuek, pai maanta nyawa sajo ka ambo. Ambo ketek malah sabantuak iko, iyo ibo ambo mancaliak Sutan, Sutan ketek pangalaman tinggi, kok balawan malah jo ambo, tantu nyawa sajo nan ka abih." Baitu bana kato rajo. Ambo ibo di ketek ang, ambo cameh mambunuahnyo. Iyo baitu kato rajo, bakato Sutan Palembang, danga di rajo sabananyo, bialah ketek badan ambo. Kok ibo rajo di ambo, paliaro ambo sampai gadang, kok sayang rajo ka ambo, ambiaklah ambo jadi minantu rajo ei. Mandanga kato rupo itu, panehlah ati rajo tadi, nyo ambiak padang si jinawi, padang jinawi mamutuih rantai, mamapek garudo ambiak anak. Pokok sahari asa sampai, pambek malunyo di nan banyak, itu malah kato ang, iyo ang ambo bunuang di ateh kapa nangko, ambo pancuang malah kato rajo nan inyo Sutan Palembang. Ndak ado nyo pikianyo lai, kok di siko aja lu lah ambo, matilah ambo dalam padang, baitu bana kato inyo, nan inyo malah Rajo Kilang Basi. Nyo kaja Sutan Palembang, nyo pacah-pacah rang katigo, nyo jambo bantuak ka basiang, nyo elo bantuak ka batanam, baitu bana lah di rajo, di Sutan baitu pulo, baitu kalau dibilang. Dek inyo rajo kalau dietong, nyo pancuang Sutan Palembang, padang manenggi Sutan Maranda, padang Maranda Sutan manenggi, dek panek sawakatu itu, tatikuak padang malah ka dibilang. Padang manikuaknyo pijakan, tatambang di lantai ka pagadang, mariak Sutan Palembang danga di rajo sabananyo, ko iko malah kalau dicaliak. Pandai bana rajo manokak, manga di lawik malah kato inyo, pai rajo ka kampuang ambo, sawah laweh nan ka ditokak. Baitu bana kato inyo, dek rajo malah urang bagak, dek rajo malah urang kini nan pamberang paneh ati, indak tabado merah matonyo bagai sago, sonsong bulunyo bagai saga. Nyo pancong baliak Sutan Palembang, padang maranda Sutan Manenggi, padang Manenggi Sutan Maranda, malayang padang sakutiko, padang malayangnyo lapehkan, tibo di dindiang ka pagadang, bunyi kararak ka paridangan. Mariak juo Sutan mantam lantai danga di rajo sabananyo, iyo pandai rajo marambah, pai rajo ka kampuang ambo, sasok laweh bisa dirambah, manga di lawik rupo iko. Batambah paneh ati rajo, kironyo rajo malah kok dietong, kini dangalah di Sutan, ambo ibo mambunuah ang, tapi kato ang kareh pado badan ang. Baitu bana kato inyo, ndak sasuai kato malah jo badan, den pancong sakali lai, pancong sarangguik ari patang, sabuang salapeh ari patang, si bonsu yang ndak ka baradiak. Si tuo doh indak ka bakakak, nyo ulang sakali lai, nyo pancuang malah sakutiko, dek untuang takadia lah, padang Manenggi Sutan Maranda, padang Maranda Sutan Manenggi. Dinyo malah Sutan tadi, indaknyo duo doh lai garak lah, tabayang niniak Rajo Mambang, tabayang mandeh di kampuang, tabayang ayah dek inyo, maintak inyo ka nan satu. Nyo nyatoan sabalun nyato, dirian bana tadiri, tabuak ari payo maakikat, baitu dek inyo Sutan Palembang, padang malayang sakutiko, dek padang malah ka mambunuah. Malayang padang kok dietong, padang malayang inyo sonsong, baitu bana kok dibilang dek inyo Sutan Palembang, balakak tibo di kaniangnyo. Bunyi manggugua biawak mati, bunyi manokok pinggan karang, babaliak padang ka puntiangnyo, patah tigo padang rajo, padang lapuak. Kato Sutan dek tenei. Mariak Sutan malawan tam lantai, baa bana kato Sutan tadi. Baa co iko rajo padang nan bapakai di kampuang ambo, banyak co iko panyantang pintu nan paguno. Mandanga kato Sutan Palembang, kini baitu di Sutan baru datang, kok ndak talok dimakan padang, kok ndak dimakan di malelo. Kito cubo tangkok manangkok, baitu bana kato rajo maei. Tacubo malah tangkok manangkok, manjawek Sutan Palembang, kalau piladang ka babelok, ka tuko ranah dalam rimbo. Itu memang rajo, kato rajo elok, bialah ambo kao pulo, baitu bana kato inyo, bialah ketek badan ambo, lawan tantu yo gadang. Tapi kok pandai rasionyo, kalitak juo di nan gadang penei. Bajadi malah kini ko ateh ka pagadang, yo bajadi malah bacakak, dek untuang takadia lah, nyo pacah-pacah langkah tigo, nyo jambo bantuak ka basiang, nyo elo bantuak ka batanam. Panek bacakaknyo baranti, pandai baranti mulai pulo, baitu bana ka dietong lah 2 ari 2 malam, kironyo namo sudah bacakak, indak lamo ka dibilangkan dek inyo Sutan Palembang. Inyo memang tangka bana, baitu bana ka dietongkan, batobok kareh samo kareh, baitu bana kok dibilang, ndak lamo ka dibilangkan dek iyo ari katigo. Bajadi juo cakak ateh kapa dek inyo Sutan Palembang, inyo nan indak ka bapikia lai, dek lamo sawakatu itu, dek lago ari nan katigo, dipacah-pacah nan katigo, dijambo bantuak ka basiang. Elok suruik ka balakang, sarupo urang ka batanam, baitu bana ka dietongkan, dijambo-jambo di rajo tu, malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih. Malang tibo di Sutan Palembang, tasemba Sutan Palembang, dapek kakinyo sabalah dek inyo rajo, kok dietong kok tapacik kaki sabalah, ketek rasonyo pacikan. Tasembalah Sutan Palembang, nyo susun kaki kaduonyo, nyo bantiangkan ka awang-awang. 3 ari malah 3 malam, iyo dek inyo malah Sutan Palembang, kironyo rajo malah kilang basi, kekuak talimo ratuih kudonyo, santiangkan malah ka awang-awang, ilang timbunyo di awang-awang. Ilang dicakiak mego-mego, ndak ado mungkin malah bisa jatuah lai. Baitu bana kok dietong, baitu Sutan Palembang. Lah 3 ari 3 malam, kok ndak aja bapantang mati, kironyo manuruik kaba barito. Tajatuah Sutan ka lauik lapeh, tajatuah ka lauik sakutiko, kironyo ari samalam tu. Balantam di lauik lapeh, balamuak tibo dalam aia, antaro lauik ang api jo lauik ang awak penei. Itu Sutan Palembang dek inyo tangka juo, dek kareh atinyo ka, apo tajadi bia dicubo. Parasiden di Bangkaulu, balayia kapa tangah lauik, tinggaan Sutan Sadang co itu dolu, kito bilang.